Nüüd on mul hea meel tervitada meil stuudios kolme külalist Järvamaalt Roosnalliku vallast. Kõigepealt Malle Rooba, Kaaruka külavanem ning kaks väga tugevat tegelast, Peep Joost, Valasti küla Sepp ning Eve Sissas, Seppa Sell. Tere hommikust! Tere hommikust! Peep, mul on kõigepealt teile küsimus. On algamas Kaaruka küla kolmandad Seppade päevad ning teie olite mees, kes läks siis Malle juurde ütles, teeme sellise ürituse nagu Seppade päev. Kust teil selline idee tuli? Kui see maja valmis sai, siis me läksime oma abikaasaga ka Mallele lilli viima ja mina vaatasin, et jumal, see on nii ilus maja ja nagu naljaga pooleks ütlesin, et siin võiks ju Seppade päivid korraldada. Ja ma unustasin selle juba ära. Ükskord Mall võtab käest kinni, ütleb mulle, et aga nüüd tulevad Seppade päevad. Ma ütlesin, et väga tore. Mis see siis Seppade jaoks tähendab? Kas on Seppade jaoks üks väga oluline püha? 20 aastat on möödas sellest, kui loodi Seppa ühing. Ja nüüd tänavasta saab 20 aastat täis. Tahaks Seppasi kokku kutsuda, et meenutada neid häid möödunud aegu ja häid sõpru näha. Ja võib-olla ka tekitada algus headele uutele aegadele. No jah. Kui palju see inimesi kokku kutsub Malle Seppade päev? Seppade päev on meil kujunemas traditsiooniks ja huvilisi on järjest rohkem tulnud. Selle kolme päeva jooksul, mis meil on eelnevatel aastatel olnud, on hästi palju inimesi läbi käinud, kes on uudistamas käinud, kes on proovimas käinud, nii et huvi on hästi suur. Kas see piirneb teie vallaga või külaga või kuidas? Ta on üle Eesti maa. Meil on Seppa Sellid koos üle Eesti maa. Eelkõige on ta mõeldud muidugi noortele. Kui ma hakkasin neid Seppade päevi korraldama, siis ma mõtlesin eelkõige meie noortele. Et meil on olemas tublid Seppad, kes oma oskustega oskavad teisi nagu juhendada. Ja see Seppa töö on nagu noorte seas nagu hääbunud või keegi nagu ei taha midagi ise teha, aga et ise midagi loovad teha materjali on, et õpetada noori midagi tegema. Seepärast... Peep, te olete nüüd üle 43 aasta teinud Seppa tööd. Ja. Kas on vahepeal tekinud ka mulje, et võib-olla see kunst kaobki Eestist ära, kuna uus inimesi ei tule juurde? Ei kao. Vahepeal oli küll hirm, et kaob ära, aga tänu meie esimesele presidendile Ülo Seppale, tema organiseeris, et see ühing loodi Palmses. Me sündisime, oli 69 inimest, Seppa kokku ainult, aga nüüd on võib-olla juba üle 200 neid. Ja ma saan aru, et ka Seppa selle tuleb üha juurde. Jaa, möödunud aasta oli... 15. Tänavast on 20 juba. Ja Eve, nüüd ma jõuakski teie juurde. Te olete Roosnalliku vallast ning tegelikult põhikohaga olete matemaatikaõpetaja. Kuidas juhtus niimoodi, et kaks aastat tagasi võtsite kätte haamri ja ütlesite, et mina tahan hakata Peep sinu Seppa selliks? No võib-olla eelkõige sellepärast, et lihtsalt vaba aeg on suvel. Ja lihtsalt, et avardada oma silmaringi, kuna ma ei tean Seppatööst mitte midagi. Nüüd ma ütleks, et ma tean nii mõndagi, aga ikka on vaja edasi õppida. Kas ta olid juba enne naine, kes oli nõus võtma vabal ajal haamrit ja saagi kätte või? Ma arvan küll, aga ei olnud seda hetke. Ja siis nüüd tuli see hetk. Nii et nüüd võite öelda, kas kahe aastaga õpib päris palju Seppatööst? Kas olete juba, oskate valmistada neid asju, mida seppistatakse? Ma arvan, et ma ei oska veel, et midagi, et need kohustuslikud asjad, mis on olnud naelad ja sõled, et need me oleme kõik valmis teinud ja ma arvan küll, et õppida on küll ja küll veel. No Peep kiitkes oma õpilast, kas ta on nii tagasihoidlik või see tarkus ja oskus tulebki väga aeglaselt? No ma ei tea, võib-olla tema kui õpetaja, ta on harjunud laste ees olema, aga võib-olla seal vanade Seppade juures natuke pelgab, aga meie läksime sööma, siis Eve kukkus taguma suure hoolega. Aa, et vanade Seppade ees ei julgegi väga nagu... No jah, nead ikka pelgavad, tead. Eve, aga kuidas nüüd sellest perspektiivist, et oled ikkagi selline õpluke, naine, klassikaliselt, mul tuleb kohe silme, et selline viimsele liikvia, sellised suured Seppakujud, et kuidas nüüd see suhtumine meeste poolt on, kui naine nende pärusmaale tungib? Tegelikult täiesti normaalne.
keegi nagu halvustavalt ei vaadanud ja tegelikult ma tundsin nagu seda toetavat õlga, et ikka kui häda käes, siis nad aitas kogu aeg mitte nii, et tõrjusid mind. Mida kodused ütlesid? Ütlesid, et Eve, täitsa hulluks oled läinud peast või? No see on nii kui tavaline nende puhul juba mul öelda. Nii et nad said sellest aru ja on hakanud leppima, võibolla on näinud ka ilusaid juba resultaate ja on sellest hea meel. Jah, ma arvan küll. Vähemalt ma ütleks nii, et mu tütrel on igatahes ka huvi tekkinud. Meestel millegi pärast mitte. Siia stuudiosse tuli kaasa ka tegelikult Eneli, kes on 15-aastane tüdruk, kes see aasta on esimest korda Seppa sellina kätt proovimas. Ja tema on meie külast ja eelmine aasta ta ei saanud, kuna tal oli teine laager samal ajal, aga täna vasta ta pani varakult kirja ja tuleb teisest laagrist ära ja ta on otsustanud ikkagi seda Seppa tööga tutvuda ja ta tahab, tal on huvi, selline, ta on tubli selline õpihimuline noor. Seda on küll väga, väga huvitav ja põnev kuulata, et räägime nüüd kiirelt veel sellest Seppade päevast üle, et kas kõik, kes sooviksid õppida natukene võibolla Seppa tööd või Seppa selli tööd, et kas on võimalik Kaaruka külla kohale tulles? Kindlasti on. Meil algab 31. juulil, kell 12 on avamine Kaaruka külla seltsimaja juures Roosnalliku vallas. Ja jätkame reedel juba kell 10. Ja võibolla läheb õhtuni välja meil on alati töised ajad olnud. Kas seppad pidu ka peavad või ainult kogu aeg toovad rauda? Reede õhtul peame koos seppadega, külarahvaga ja kõigi huvilistega koos pidu. Ja seppade päevad õpevad laupäeval 2. augustil Roosnalliku mõisa pargis. Nii et kes reedel veel ei jõua, need laupäeval tuleksid kindlasti kohale? Jaa. Peep, kuidas seppad pidu peavad? No, oleneb seltskonnast ja kohast. Meil väga niisugust suurt pidu ei peeta, aga istutakse maa, haetakse juttu ja väikse õlle juures ikka juttaga paremini jooksma. Tulevad head mõtted. Jah. Kas nende tööriistade kohta, mida te kaasa võtsite, ütlesite, et alasid on natuke keeruline kaasa vedada? Kas nende juures on midagi väga erilist öelda? Kas need on teie tehtud tööriistad esiteks? Jah, minu omad kõik on tehtud. Jah, see on haamer on tehtud selle peene töö jaoks. No need peenemaid tööd, nagu see Eve ütles, et sõle tegemine ja naela tegemine ja see on minu sepa märk. Igal sepal peab oma märk olema. Mida see märk tähendab? No see, kui sa teed ühe asja ära, siis lööd märgi peale ja need märgid on arvel. Kui registreeritud niimoodi? Jah, ajaloomuuseumis. Ja kui nüüd 1000 aasta pärast võibolla keegi leiab mingisuguse hinge või asja, siis on märk peal, siis teate see kohe, kes teinud on selle. No, väga tore. Igal juhul soovin teile väga toredat seppade päeva. Eve, jõudu! Õppimiseks loodan, et nii pea alla ei anna. Aga nüüd ma tahaks kõiki Eesti seppasi, töötavad seppad ja kellel on seppatöö inges, palun tulla Järvamaale Kaaruka külla 1. augustil kell 6, et siis tähistada seda 20. aastapäeva ja koos vanu sõpru veel näha. Meenutada vanu aegu ja teha uusi plaane. Ja meil oli see Kaaruka noor Sepp oli mul praktikal ja tema tegi teile mälestuseks asja. See on... Jälle naise tehtud. Ei, Raido Tõnts. Raido Tõnts, tema oli mul praktikal. See on pudeli avaja. Ühtepidi pudeli avaja. Ja kuna meil on praegu on küll nüüd üks saade, aga tegelikult on ju siin teil kaks saate juhti, et kumbki saate juht saab midagi väga väärtuslikku sinna riputada.